La stà es rivada, id es bel chaud il god müravglius e las bestias giodan la cumpagnia dürant las sairas amablas. Eir Not la uolp, Lina Leivra e Tschuetta Rut as sun radunats cun tot tschess davant il pign grond per tadlar las istorgias da Mauro Uors. Però hoz, sco chi para, nu voul el quintar nöglia. El bruncla malcuntaint e s-chatscha a tots. Not la uolp dumonda: Ma che esa cun tai? Mauro Uors suspüra profuond. La scouligna dal cumün fan teater daman, aint in nos god müravglius. Tschuetta Rut disch: Ah, hey, es preschaint in üna tarabla, nesa? Mauro Uors dat al chi. Schi, eu n'ha uschè jent teaters, però eu nu das-ch ir a tadlar. L'ultima jada ch'eu sun i a verer ün teater da la scoulina, sun tuots scappats. Tuots han tema da mai, da l'uors. Not la uolp deplorescha. Oha, ia tai as vezzer amo bain cun tia grondezza. Lina Reivra dumonda, ma nus rivessa da til render invisibel, da til camuflar? Camu che? Dumonda Not la uolp. Camuflar, til zoppar sot müs-chel, per chi nu tils vezza pü, declera Lina Leivra. Quai, quai es üna buna idea, cloma Tschuetta Rut. No chattain süra ün bun lö sper ils bancs e la tribüna, ingio cha ningün nu vess da gnir nan. Not la uolp es inchantà. Schi, giain tots a ramassar müs-chel. Uschè as güdan Lina Leivra e Not la uolp a Mauro Uors a ramassar müs-chel. Els dovran ün grond mantun per zoppar tuot seis corp. Cur chi han pront tuot il müs-chel, muossa Tschuetta Rut ad els ün lö adattà tanter la tribüna ed ils bancs dal teater. Uossa es tuot pront ed els nu rivan bod na da spettar sül prossem di. La bunura davo sta Mauro Uors in buttatschas sper la tribüna e seis trais amis mettan il müs-chel sün seis pal. Cur chi han fini guarda el oura sco ün grip cun sü müs-chel. Ningün nu cress mai cha là suotaint füss ün uors. Però Nesa, tü stost star quietischem, disch Tschuetta Rut. E nu fetsch mucs, imprometta Mauro Uors. Ils trais amis til giavüschan buna furtüna e tuornan pro'l pign grond. Davo paca pezza dauda Mauro Uors vuschs da dalöntsch a gnir adüna pü dastrusch. Blera glieud vegn per guardar il teater da la scoulina. Ils spectaturs piglian plazza süls bancs, i's dauda ün gong e tuot dvainta quiet. I cumainza. Es Johann Hansign e Grettigna, Mauro Uors dauda tot precis. Il teater dels uffants es fantastic. Ella sto retegner extrem da na far rumurs sco oh, ah, oh, ah. El patischa cullas füras, parta lur dolur e lur plaschair. Dürant üna scena allegra trembla il müs-chel da seis rier müt. Cur cha'l teater es a fin, nu riva'l pü da star quiet. El sigl in pe, applaudischa cun sias tschatunas e sbraja: «Bravo!» Che öls cha'ls uffants ed ils creschüts fan. Tots sun quiets e tegnan il flà. D'ingionder vegn quist uors tuot in d'üna jada? E che fa'l uossa? Ningün nu schmuainta da spüra tensiun. Però Mauro Uors es uschè cuntaint ch'el dauza simplamaing sia tschatta per far ciao e va tot plansieu pro'l pign grond. Lina Leivra, Not la Uolp, Tschuetta Rut e tschellas bestias dal god miraglius spettan fingià be bonder. E es stat bel? Id es stat sensaziunal, cloma'l tot inchantà. El cumainza a quintar l'istorgia da Hansigna e Grettina e quai fa Mauro Uors uschè captivont. Uossa sa limitar las vuschs da las füras sco amo mai. Propcha, tuot las bes-chas dal god, müravglius, taidlan plain gust il raquintader grondius. E chi sa, scha Mauro Uors va amo üna jada a la zoppada a teater da la scoulina.